Kita lagi berada di air terjun Cobaan 3. Cobaan Tundo 3 namanya. Loh. Raisa naik iki. Ini di belakang ada Cynthia, ini Hai. Cynthia. Ada Perin. Hai. Ini ada teman kita lagi nih. Nyapa dong, nyapa. Hai. Nyapa. Hai. Rio. Woi. Bayu. Ninja Hattori. Agus ketinggalan. Saya mau mengasihkan sandal ke Mas Agus. Ikuti saya. Ini sandalnya ada dua, warnanya satunya hijau, besengnya Indomaret. Saya kasih. Aduh, capeknya. Hati-hati, licin, karena jalannya memang agak sulit. Aksesnya ini harus didukung pemerintah ini. Misalkan saya jadi DPRD Jawa Timur ini, kita aspal semua ini. Skandal. Diabadikan oleh rekamanku. Mental besar. Kita bajunya keren juga. Nah ini nih, yang tadi trending topik nih. Sama ini nih, lewat tangga gitu. Arya gimana Arya? Kita akan turun. Hai. Hati-hati. Sabar. Cut it all apart and I'm here. Lay on the Lambaikan tangan. Wah. Lagi makan apa Putu? Oh, lapar ya. Di sini makan apa yang penting ingat buang sampah di tempatnya. Oke. Jaga Ini ada kelestarian. Samuyang. Bali torak reklamasi. Apa? Reklamasi. Jangan dong, ada Klak, klak, kabar klak, gue. klak. Cie. Asik abe. Bagi dong, boleh nggak? Boleh. Hah? Boleh. Boleh. Beli desain Rio dong. Oh, boleh. Dia tidak makan. Dan itu air terjunnya. Dan ini aku yang ngomong. Bye. Saya melalui trek yang ekstrim. Nggak jahat gitu.